Ja siin tulebki vahvalt mängu kultuur, sellepärast, et Hariduse Kultuuriselts on üks neid liikumisi, kes siis koerus seda vaimsust ja pärandit on aukses hoidnud, elus kandnud ja tänapäeva toonud ning ka tulevastele põlvedele seda tutvustab. Ja taaskord on siduvaks faktoriks ikkagi kool ja haridus, nii spordis kui ka kultuuris. Ja tõepoolest, täna me meenutamegi seda 30 aastat. Mitte läbi suurte projektide ega suurte ettevõtmiste, vaid läbi inimeste, kes siis on seda kõike kandnud, kes on selle peale mõelnud ja kelle olemasolu tõttu on koeru just selline, nagu ta on. Ja et me selle 30 aasta saaksime seda jooksvalt läbi vaadata, siis mul väga hea meel kutsuda siia koeru kultuuri ja hariduse elu head tundjad, asjaosalised. Hakkame siit otsast kohe pihta. Kirsika Ilmjärv, Krista Jürgens ja Ülle Järv. Ega me ei tea isegi, mis siin nüüd juhtuma hakkab, aga vaatame siis. Üritame tunda hästi mugavalt ja taaskord meie selline formaat on, et on jutustaja ja siis hea meelega võtame ka repliike, kuna meil ongi just selline nagu vestlusõhtu vanade fotode vaatamise näol. Tuletame meelde neid, kes on olnud meie seas ja kes on meie seas. Ja hakkamegi otsast siis liikuma ja annaks siis sõna Üllele. Ja tere ka siis minu poolt. Et koeruharidus ja kultuuriselts, need on tegelikult koeru inimesed. Ja need inimesed, kes on siia tohutult panustanud läbi oma vabatahtliku tegevuse. Ja meie püüame nüüd täna äratada teis mälestusi. Ja kui kellegi tekib kohe mingisugune mälupilt, mingisugune emotsioon, siis võib julgelt meiega koos sõna võtta. Me alustaksime siis seltsi loojas, Liidias. Me ei hakka teda ise rõõmustama ega rääkima tema lugu, aga ma räägiks teile lihtsalt 2 lugu oma mälestustest. Mulle meenub, kuidas seltsi loodi, kuidas kogunesid siis tolleaegsed koeru kooli ja kultuuriinimesed huvijuhi kabineti ees olevasse ruumi. Seal oli suhteliselt kitsas ja pime. Ja siis energiline Liidia, särav, kõike hoomav, kõike arusaab, kõike teadev ja kindla sihi ja eesmärgiga, missugune on see koeru haridus ja kultuuriselts, mis nüüd kohe sünnib. Et tema selline tohutu, ta oli nagu visionär, ta nägi kaugele ette. Et see tema särav olek ja kõike kaasab. Ja teine lugu, mis ma räägiks, on sellest samast 1994. aastast, kui selts loodi, siis kohe astus selts ka Vabahariduse liikmeks ja toimus Vabaharidusliidu uhke pidu Tallinnas. Ja kutsuti sinna esinema ka siis koeru segarühm, aga Liidia oli seal õhtujuht. See oli selline rahvusvaheline üritus, ta suutis seal kogu selle seltskonna kaasata 3 erinevas keeles, eesti keeles, vene keeles, inglise keeles, see ei olnud tema jaoks mingi probleem ja juhtida seda õhtut, liikuda läbi terve selle õhtu nagu kuninganna sellel üritusel, et selline ta oligi. Küsin vahele, et koeruhariduskultuuriseltsil on väga vahva logo ja sümboolika. Et oskad sa öelda, kas see on ka sellest samast algusest? Jah, sümboolika on täpselt samast ajast ja siin oskab võtta Merik Ilmes kindlasti sõna sekka öelda. Merik jääb ära, et Jane Siinsoo. Meripoo on nüüd on Jane Siinsoo Meripoo, jah. Hiljuti oli just tema näitus ka kultuurimajas, et Jane Siinsoo siis kujundas selle logo ja see on niimoodi jäänud 30 aastaks, jah.
Ja teine mõte, mis meil tekkis, et see mõte üldse luua hariduse kultuuriselts, et kas on mingisugune eeskuju või näide või kus kohas üldse idee tuli, et siia Koeru sellist asja vaja oleks? Ja me jõuame selle teemani võib-olla ka, aga siis etteruttavalt, et tegelikult selts oli ju juba sajandi alguses. Nii nagu spordiseltski, tegelikult võiksime ka haridusseltsist rääkida 100 aastat, sest haridusseltsil oli kunagi Koerus oma kool, eks ole. Aga siis see 30 aastat selle mõtte ja toe andsid meile rootslased, sest nendel see täiskasvanu haridus oli siis väga populaarne ja meie ju olime just taasiseseisvunud ja see oli meie jaokski uus avastamiseks. Ja ma arvan ikkagi, et rootslastel siis Polles ja ABF-i, et nendel oli selline projekt, mis oli rahvusvaheline projekt ja pidi siis mitmed eri maad siis kaasama ja meie õnn oli see, et me nendega kohtusime. Et me juba nendega ennem kohtusime. Ja. Et jah. Tõepoolest, ja me saame liikuda siis sammukes edasi ja Kirsika on vaikseks. Aga me võtaksime selle mingi on veel Koerus siis vaata. Me võtaksime selle Liidia teema kokku Herbert Kasti sõnadega. Üks samm, üks rütm. Üks samm, üks rütm, kui kajab hele hääleküla ja vooga liikumine vikerkare värvis. Nii täpsed jalad, õlad. Su nõudlik hääl ei lase lojutada, vaid keerleb, pöörleb tantsupõrandal. Sul pole mahti enda jaoks, kui tantsukangas valmib homseks teoks. Kõik mõttelengad teed sa teoks. Kas ikka pole saanud sa hingerahu, vaid mälupilte sorid, rändaja. Stockholm, Polnes, Reykjavik, Hispaania, siis Maarjamaa, su sünnipinn. On ehtne välgujuga loonud sind. Tormis müristada võid, et rütm ei ole paigas, siis tasahilju mõtiskleda suudad sa elust, lastest, armastusest, nii põhjatu su mõttelaegas. Miks küll nii hilja tainata, ehk võisid, et tuleb hoida end? Jää nimetlema sind, kui sära, vooga, kõrge on sinu elu lend. Üks samm, üks rütm, nüüd tantsuperes vooga, et mäletada Liidi sind, Herbert Kast, 2002. Rahvatants oli ju üks siduv valdkond. Ja kui rääkida siin ka spordiga seoseid, et siis tõepoolest võtta ette spordiraamat, siis raamatu kaane pildi peal võimlejad ja tantsijad, nii et see rahvatants on ka süuke kahe vahel käib lugu. Aga Kirsika on tõepoolest oodanud siin juba nii kaua sõna, et me liiguksimegi edasi ja annaks siis Kirsikale meenutamiseks siis sellise hetke. Ja, et võib-olla enne kui me liigume edasi, et võiks ju arvata, et ma ei kohtunud kunagi Liidiaga, eks ju, et mina tulin sügisel, Liidia lahkus kahjuks kevadel, aga siis huvitav saatus mängis Vingerpussi ja ma sain teada sellise fakti, et Liidia oli elanud Vinnis, kus mina olin sündinud ja kasvanud, minu ema oli klaverisaatja ja Liidia oli tantsuõpetaja, rahvatantsuõpetaja ja töötas siis kohalikus Vinnis näidissofooos tehnikumis, oli siis rahvamaja juhataja ja ema ja isa väitsid kindlalt, et ma olen isegi Liidias üles olnud. Nad käisid katsikupeol meil. Et võt selline väga huvitav ring ja eks see oli väga auväärtust äratav, sest kui ma kabinetti saabusin, siis saabus ka kohe Mait Raudsepp minu juurde, kes teadis, et hakkame kohe seltsi uut juhti valima, äkki kandideerid ka.
aga Maidust pärast pikemalt, aga liigume edasi järgmise pildi juurde ja siin on üks hästi imearmas ja oluline inimene meie kogukonnale. Ma arvan, et te kõik olete nõus. Me kahjuks pidime saatma ta sellele viimsele teele siin mõned aastad tagasi, aga ju ta on kahtlemata nii eesti keele ja kirjanduse õpetajana kui ka siis sellesama folkloori kogujana jätnud ikka väga olulise jälje ja tema tegemisi ja toimetamisi on märgatud, tunnustatud ja me saame olla ikkagi väga tänulikud, et me saame seda ka edasi kanda, nagu seesama folkloori kavade lugu oli, mis Anne sissejuhatuse tegi, et Annega väga palju koostööd tehti ja Liidia oli siis see, kes siis tõukas alguses seda teemat, nagu Anne ütles, et mindi Maia Orava juurde, otsiti kirjandusmuuseumides neid folkloorikaubu, luuletusi, tantse ja taaselustati neid ja isegi tipphetkel, kui meie folkloori-rühm välja sõitis Baltika festivalile 95. aastal, siis oli kavas kokku 47 osalejat, kujutad ette. Ja nad olid vanuses 7–70 ja folkloorirühmale siis omistati esimene kategooria ja neil oli siis au esineda Baltika festivali patrooni Ingrid Rüütli vastuvõtul Kadrioru lossi Roosiaias. Aga kindlasti on väga suur panus Jutal ka lisaks sellele folkloori teemal, et ta on ikkagi kirjutanud raamatu Kalju Lepik ja koeru, kirjanduslooline koeru ja talletanud siis ka õpetaja Robi Hallimäe kirjad õpilastele. Hästi siiras ja armas inimene, ma usun, et te jagate minuga seda arvamust, et kui keegi nüüd sooviks äkki Reet. Ja siin on väga palju kolleege ka. Kolleege, õpilasi. Nii hea meel oleks, kui keegi jagaks. Parim kolleeg, kes mul oli. Just. Ja sõber. Just. Ja tõesti ta oli hingega selle folkloori asja juures. Et oleme siiralt tänulikud. Ja mis on vahva, et Koeru kant on ju väga rikkalik oma selle folkloori ainete poolest, et siin on nii palju olnud kirjasaated, et Koeru on üks paremini läbi kirjutatud kihelkondi ja üldse arhiivides, kus on materjali väga palju ja see on väga suur rõõm, et just nimelt Hariduskultuuri Selts on võtnud Juta eestvõttel ja kõigi kaasa tulemisel selle ülesande või kohustuse või missiooni, et kanda seda ka edasi ja anda ka tänapäevastele Koeru kanti inimestele teada, et siin suur ja oluline asi on. Ja muidugi veel väga tähtis on, et samad tegevused, millest me räägime, et teinegi kord need tegevused ei olnud ka tasustatud. Need oli kõik ju oma vaba aja kõrvalt, oma pere kõrvalt, eks ju, inimesed käisid, otsisid, tegid, toimetasid, et seda enam väärib need inimeste tegevus siis tunnustamist ja toimetamist. Ja emakeeleõpetajad on meil siin Koerus üldse olnud sellised aktiivsed ja tõeline maasool. Tõepoolest, ja Kristale siis sul on suge hea nägu peas, et tahaksid kohe edasi rääkida. No nii, paneme järgmine inimene on meil Herbert Lastel. Enne kõike võime Herbertist rääkida kui eesti keele ja kirjanduse õpetajast. Et ma vaatan siin aastaarve, ta on töötanud Koeru keskkoolis 1977, 1981 ja 1986 kuni 2005 eesti keele kirjanduse õpetaja. See tähendab seda, 22 õppeaastat on Herbert Koeru keskkoolis andnud eesti keelt ja kirjandust. Ja ma loodan ja ma arvan, et siin saalis on ka kindlasti Herberti õpilasi, kes tõstke käed, kes on Herbert, ja siin ikkagi on ja ma loodan ja ma usun, et teie eesti keel on perfektne. Nii, aga siis tõepoolest, et selline huvitav looja natuur. Herbert oli, ütleme siis, Herbert armastas siis eesti keelt, kirjandust, kultuurilugu, eks ole. Tema suur armastus oli tema perekond, tema abikaasa ja võib siis öelda, et kõige suurem kirg võib olla siis teatri vastu. Aga me praegult oleme Hariduskultuuri Seltsi lainel ja 1996. aastal, siis kui neid ringe loodi, uusi, vanad olid, mis olid juba 100 aastat tehti näitemängu, 100 aastat, üle 100 aasta lauldi.
aga siis nii nagu siis folklooriring, nii sündis siis veel teisi uusi ringe ka tänu meie Hariduskultuuri Seltsi sünnile ja Herbert siis oli kultuuriloo õpiringi juhendaja ja seal õpiti siis kodukoha kultuurilugu, kihelkonna ajalugu, seltside arengut piirkonnas ja tehti väga palju õppekäike ja korraldati vestlusringe ja ka kõnekunstikürsust, eks ole, mis oli ka väga populaarne. Herbert andis 1999 aasta välja raamatu Kultuurilooline koeru kultuurilugu läbi aegade ja 2003. aastal raamatu Koeru valla hariduselu 18-21 sajandil. Üleüldiselt võibki öelda, et Hariduskultuuri Selts on olnud ka nobe raamatute väljaandja, et raamatud on siin üks ja teine on saanud välja anda ikkagi. Ja siis samas oli Herbert ka näiteks Koeru raamatuklubi Vaimuvalgus väga aktiivne liige, juhatuse liige, mingil ajahetkel ka minu arust juhatuse esimees ja sellest võiks juba väga pikalt rääkida, mis Vaimuvalgused, mis kõik väga huvitavad arutelud ja matkad ja ekskursioonid, aga täna ma selle pikemalt ei peatu. Aga siis ma tooksin välja selle Vaimuvalguse juures seda, et Herbert lõi Vaimuvalguse juurde Koeru meeste luuleklubi, mis on üks ainulaadsemaid üldse Eesti Vabariigis, ma arvan. Ja siin on täitsa olemas Tiit, Uno, kes veel on seal luuleklubis olnud. Isegi naisi on meeste luuleklubis, näiteks Anu ja mina ise ka. Ma ei tea, Toomas, kas sa oled saanud? Olid raskemal ajal, siis pidid naised ka meestega. Oled saanud ka luuleklubida? Jah, ei ole. Ma arvan, et see Toomas oli ühe Eesti Vabariik 100 oli. Nii et ka luulearmastust on Herbert meis kõigisse siin süstinud. Nii, mis ma veel tahan rääkida? Ma tahaksin rääkida sellest, et koostöös Koeru kultuurimaja, siis selle Hariduskultuuri Seltsi, Vaimuvalguse, Koeru keskkooli ja Koeru vallavalitsuse koostööl alustati 2003. aastal Kalju Lepingu luulevõistlustega. Siinsamas selles samas armsas saalis me neid igal aastal läbi viime ja tõepoolest siin on saalis ka väga palju toredaid inimesi, kes on aidanud seda luulevõistlust läbi viia. Sellel aastal me korraldasime seda juba 22 korda. See on populaarne üle Eesti, noori luuletajaid käib igalt poolt, tulevad isegi Saaremaalt. Ja me võime uhkusega öelda, et nende noorte osalejate hulgast on välja siis või on juba sirgunud juba arvestatavaid Eesti luuletajaid, nii et oleme uhked. Aga ma ei lõpeta veel Herbertiga. Ma olen midagi parata. Mõni persoon on lihtsalt nii värvikas. Herbert ise ka rääkis, kui sõna anti, siis oli üks. Jaa, ma katsun, kingad on küll suured, aga katsun nendesse ennast ära mahutada. Ilma, et ma ei puudutaks teatri tegemist, siis ma selle slaidiga edasi minna ei saa, et Herbert ma arvan, et teatriarmastus ja näitemängu armastus Koeru kandis on üleüldse üks väga hea pinnas. Herbert on üks inimene ja ma sinna kõrvale paneksin Herbert Lasti, Una Aani ja Milvi Kanguri. Mina oleksin või võiksin ikkagi asetada suurtele lavadele. Need olid tõesti ikka professionaalse tasemega näitlejad on olnud neid. Jah, Una ära kanguta midagi teaks. Nii, aga siis on selline lugu, et on aasta 1996 ja näitemängu on tehtud üle 100 aasta juba Koerus, aga Herbert kutsub kokku meil näiteringi inimesed ja moodustab Koeru huviteatri. Kõik juhatus valitakse ja kuulge värk on ikka, et mitte huviteatri, vaid taidlusteatrid. Ja 1997. aastal lavastab ta Kruusualli Pilvede värvid. Imeline etendus, imelised osatäitjad, eks ole. Ja
ma tahaks kohe siit teile lugeda kohe siit raamatust. Selle etendusega me käisime ka õpetajate esimesel teatrifestivalil Sillad Viljandis. Ja seal sai Pilvede värvi trupp tollase kultuuriministri Jaak Alliku poolt välja pandud eripreemia kui kunstiküpsem lavastus. Ja parimaks harrastusteatri lavastuseks tunnustatigi Koeru etendus Pilvede värvid, mille eest saadi ka Eesti Harrastusteatrite Liidu auhind Taevasõel 98. aastal. Uno, sina käisid sellele järgi ka, eks ju? Siin on ta täitsa olemas. Ja selle jutu lõpetuseks siis teatrikriitik Maris Palpa kirjutas Maalehes 7. mail 1998. Teatri ime sündis ka Koeru taidlusteatri Pilvede värvide finaalis, kus Uno Aan isana, Milvi Kangur emana ja Krista Jürgens elluna suutsid oma kodumaalt lahkumise kõhklustega ja kodumaale jäämise otsusega luua lausa katarslikult mõjuva atmosfääri. Ja katarsis on see, eesti keele õpetaja ütleb, et katarsis on see, et see on nii liigutav, et sa tuled juba oma kehast välja, eks ole, jah, et see on nii. Nii, ja peale seda sai huviteater ikkagi, ja siis oligi tol korral, kui see Taevasõel tuli ka nimetus Eesti Harrastusteatrite Liit andis välja siis huviteatri nimetused ja meie sellest teiste hulgas saime selle ka. Ja siit veel üks väike, räägime palju pikalt. Ja siit me läksime edasi veel Uno ja Milvi ja Maiega läksime Mahtrasõnda 1998. Ja selles mõttes, et Eesti Harrastusteatrite Liit tegi sellised suured vabariiklikud etendused, eks ju, Mahtrasõda, Mahtras ja kohtumised Paunveres ja siis tagaaetav oli Lelles, kus käis veel Herbert ja Uno käisid mängimas, et ühesõnaga ja ikkagi koos Unoga tegi Herbert suuri asju, sest nemad kahekesi olid sellised nende tegemiste juures unistused olid alati hästi suured, nii et ma arvan, et enamus teist on ka näinud Vabaduse ohvrit siin samas mõisahoovis, et sellest ka mööda minna ei saa. Et Uno ja Ebet selle kokku panid, meie kõik pool vallarahvast seal mängisime. Ja tõesti, ma rohkem ei räägi, kui see jutt on nii pikk. Räägime pikemalt. Mis ta pära põrgu peole? Ja tõepoolest ka see sama hoone on Herbertiga väga palju seotud, et minu meelest, kui me ei eksi, Herberti viimane avalik esinemine oli samas saalis, kui me tähistasime, meil oli ka tolla praegune vabariigi president oli saalis, kes siis oli Tartu Ülikooli doktor emeritusele naavaris, tähistasime Tulli Ülometsa 100. sünni aastapäeva ja siis Herbert rääkis kultuuriloolisest Koerust, Koeru kirjeldama tegemistest ja kõikest sinna juurde kuuluvast ja muidugi Herbert oli ka suurepärane giid igal pool ja ka mõisakoolide liikumise ajal olnud selle Aruküla mõisa üks õpitajaid ja sellele on väärtuste suureks rääkijaid. Aga kui mineviku poole juba läheme, siis Koeru kandi minevikku on väga hoogsalt auses hoidnud ja väga palju sinna panustanud Mait Raudsepp ja Kirsika ennem alustas juba Maidust siin mõtlemisega, aga räägi oma võtnud lõpuni, mis siis peale tuli. Ma hästi korraks lähen Herbert juurde tagasi, ma lihtsalt ma pean maininud, et ta oli imeilus käekiri. Olete nõus? Ja ta tõi sulle paberi peal, käsikirja peal Kirsika, ma leidsin, ta oli kõik kuupäeva, kus ta võttis, mis ta sai, kõik see fakt oli kirjas, et ma hoian need kõik allas, need on väga erilise... Ja ta on väga hästi kaunistatud kõik kirjad, pildikeste ja muud asjad. Täpselt, alati pühalised sees. Aga no nii, tõstke käed siis, kes on Maiduga autojuhi load tegi. No näed! Sai vist kergelt läbi. Sai vist kergelt. Ma ei usu, aga tõesti Mait oli esimene, üks esimesi, kes ukse taha, no nii selline aukartust äratav.
vaatad Maitu ja Maiduga on tõesti lugematult palju tunde saanud rääkida ja mulle väga tema juures meeldis see, kuidas ta noort kolleegi toetas. Ja ta tuli alati tagasisidestas, kui üritussündmus sai läbi, siis ta hüppas sulle ligi ja ütles ka, et kuule tüdruk, täitsa hästi tehtud. Kuule tüdruk, seda poleks minagi paremini teinud. Et see andis tegelikult sellisele 20-25 aastasele tüdrukule ikka väga palju juurde, uskuge mind. Aga Maidu kohta võib küll öelda, et mees nagu orkester ja ilmselt me saame talle tänulikud olla jälle kui õpetajale, kes siis tõesti õppesõidu meistrina alustada siis autoremondi tehasest liikudes ja kõik see lugematu arv, ma ei kujuta ette, mis arv võib olla ilmselt palju neid autojuhi lubasi siin Koerus väljastatud on, ja minu arust on päris hea mantipärija Raido näol ka nüüd, et tema oma õpilane võttis siis nagu selle kaasa. Aga Maidu puhul kindlasti märksõna Koeru muuseum koos Unoga ja seal juures oli ka Niina Ööpik, mängis väga olulist, mitte mängib, vaid oligi selline oluline isik, et kõik need asjad sai ju väga õigel hetkel kogutud, nagu Uno on varem rääkinud, et need oleks võinud kuskil ka mujal lõpetada, aga meil olid õiged inimesed, kes said ja siis kogusid need asjad kokku, et täna võib-olla see muuseumi saatus tulevik on endiselt veel natukene selline küsimärk, aga me saame täna juba tänulikud olla selle eest, et ikkagi selline suur töö on tehtud ja aeg-ajalt ikka koos Kultuurimajaga rullitakse see muuseum sealt lahti, tähistatakse suuri olulisi tähtpäevi ja nii ta meil siin on olnud, aga me oleme uhked, et meil ei ole küll nii palju muuseumid kui Järva-Jaanis, eks ju, aga meil on üks ja väga vägev, eks ju. Meil ei ole pinda nii palju, aga sisu on meil võib-olla võib-olla isegi parem vabadust Järva-Jaani rahvas. Aga ma ütleks, et Maiduga tuleb kohe ka see vana hea Koerukaja nagu. See on ikka uskumatu, mis tööd ta tegi sellega ja ma olen lugenud ka mingeid selliseid katkendeid kuskilt, et ta oli ka nagu kohe, kui see vabariigi algusaastad tulid, et siis koolitati neid, et hakkaksid tegutsema siis sellised vallalehed või siis kogukonnalehed, et tegelikult meil hästi olulist rolli ja minu jaoks on need kõik, iga see number on hindamatu väärtusega. Ta oli alati kohal, pildistas, tegi need pildid ära, siis skännis need ja see kõik käis seal kogu aeg meil koolielu sees ka, et miks on nagu koolielu väga hästi kajastatud või kultuuri või spordielu ja loomulikult on Mait ka lavastajana ja näitlejana ka märkimisväärse panuse ikkagi jätnud, et siin ma mingid etendused kiusatus, Näärila, Närula ja ega teda asjatult ka nüüd ei ole parimaks tunnustatud väga mitmetel ajadel, et selle Türi poiss, kes siia sattus ja minu arust on nagu väga äge see, et Maidu lapsed on ka kõik väga tublid ja tegusad ja 2 tütart elavad täna täitsa Koerus ja sama ägedad kui Mait on, et selline. Spordiga seosed esimene olümpiasportlane Koerus on. Just, ma sain just enne Pillet sõnumi, et Paavo, kuskule millal see üritus on, me oleme siin praegu, sellega õhtul on retropidu, et loomulikult see Paavoga seotus ka ja veel eraldi, eks ju, see on spordivaldkonnas Paavo Rossupa sprindivuistused, et saame küll uhkusega öelda, et kõik on väga ägedad lapsed ja meiega seotud ja löövad kaasa kogukondlikel üritustel ja sündmustel, suvel ka küpsetavad saiakesi seal Pillepagaris, et ma arvan, et Mait oleks uhke ja mulle nii meeldis Maidule selline äge huumor ja ma teadsin, et talle hullult meeldis lilla värv, ma kõik teadsid seda vist, ta oli majaga lilla värv, Lilla pidi tarkuse värv. Kuidas? Lilla pidi tarkuse värv. No Mait oligi tark mees, absoluutselt, pole kahtlaski. Ma lisaksin siia ka Mait ja videokaamera. Jaa, ilma Maidu, see Hariduskultuuriseltsi videokaamera, millega see on muuseumis, aga see materjal, Marko on digitaliseerinud neid materjali, see on nagu uskumatu, me võime minna ühe hetke juba 90, peab siis logima ühele kontole sisse, võime minna 94. aastasse või 95. aastasse või isegi 90. algusesse. 94. aastal, aga millal me käisime seal?
kus me käisime? Rootsis. Ei, kas äkki Norra reisil oli? 96. jah, siin on meie ema, vaat see nii tore, vaata. Kommenteeri selle. Sa pole ju näinud mingi Volmod ja mis seal kõik olid, see oli nagu ulme, eks ju. Ja siis oli ka, siis Elle istus ka seal, Elle laulis ju seal lauluansamblis. Meie ema on siin nüüd selle Volvo ees ja siin meie isa nüüd on siin, see oli nii armas. Ja ta alati, tema videod hakkasid, on 1. september 1900, kõik alati rääkis juurde, et liider oli samasugune stiil, need videosid vaatad, siis nagu vahet pole, mis seal toimub ja mis kvaliteet, aga lihtsalt nagu see, et meil on sellised asjad nagu ja me saame ka aeg-ajalt võtta siin Kamsi-Kerti videodiskol tantsimas või oi-oi, kui palju materjale meil on tegelikult, kõik ju pole veel avalikustatud, et seal Rubli Keijo ja Raido lasevad tantsudiskol tantsutavad tüdrukuid, et sest 90-ndate sellised hitid on jäänud. Aitäh, Mait, ma teen Maidule suure aplausi. Ja täna on juba juttu olnud palju ja sõna on ka saanud ju meil koeru kultuuri ja spordielu vaieldamatu üks elav legend Uno ja mul on tõepoolest hea meel, et Ülle vast on nõus mõne sõnaga siis Unot võtma kokku ja Uno saab pärast siis sekundeerida, kas see vastas oli nii, jah, et see võimalus on täitsa olemas. Mis tehtud, see tehtud, No ei ole midagi. Ja ega siis inimene on meie seas ja räägib endast alati kõige paremini ja mina oskaksin öelda märksõna, et eesttõmbaja ja tagantlükkaja, ükskõik mida on vaja teha. Meil kõigil tulevad meelde igasugused ettevõtmised koerukandis ja nendega assotsieerub Uno. Et mitte selleks, et aega kokku hoida, vaid lihtsalt selleks, et need mälestused ja need tegemised kõik on nii elavad ja nii meid kaasa tõmbavad, siis suure aitäh sulle, Uno. Aitäh, Uno. Ja suures kartuses, et mingi väga oluline asi jääb meenutamata, siis me ei hakka ühtegi asja eredalt välja tooma, sest sa oled ise kohal ja räägid ise, mis sa nagu kõige rohkem tahaksid öelda? Mis ma siis ütlen? See on meie koeru ja see on meie koeru rahvas ja see on imeline rahvas. Ma ei ole teinud ühtegi asja ilma teieta. Kõige tähtsam on alati selle ürituse ettevalmistus. Ja kui hakkame pihta, siis kas või selle näitemänguga siin pargis oli ainult mõeldud, teeme näitemängu, aga haarasime kaasa kogu Teusa koeru rahva näitemängus. Ja iga üritusega, kas või need killavoorid ja laadad, ikka kõik ühiselt me seda tegime, mitte Aani Unu. Ja ükskõik kas või selle raamatu, kui te võtate lahti selle tagumise lehe, siis ma ei ole kirjutaja või ma olen koostaja ja selle numbri saate seal 100 inimest, kes aitas seda kokku panna. Nii et meie koeru rahvas on imeline. No kui ma olen midagi aidanud kaasa, siis on tore. Nii et meie koeru rahvas on väga vahva ja niisugune jõuline. Mulle meeldivad ikkagi näiteks koostöö hariduse kultuuri seltsiga. Mulle ükski raamat ei saanud välja tulla ilma Ülle abita ja valla abita. Ja kui võtta siis koostöö sport ja kultuur, see on jällegi imeline asi, sest võtame rahvatantsu. Ello Ilomets, kes hakkas rahvatantsu reklaami või tegema, siis meie praegu rahvatants on ikka väga nii sportlik. Ja ma usun, et üks rahvatants on ikkagi üks niisugune vägev spordiala, mis teeb inimesest inimese.
aitäh, et meil on toredad inimesed. Ma lisaks ka veel ühe asja, mul asjad on siin palju läbi läinud, aga millest pole veel juttu olnud, et läbi läinud, et tema on ka selle legendaarse veepeo algataja ja mis on ikka koeru tähtüritus. Et see ka veel siia juurde, mis on ka nii kultuuri ja spordi vahepealne asi. Ja kuidas see suunas teeb? Ma mäletan, ma olin siin noor 18-aastane. Uks läheb lahti, nii, me hakkame Konsole minema, jalgratta matkale, et tuled siis kaasa, ole ööpitsa telgis. Nii, või siis nii. Me siin taas elustame ühte uut asja, et kooli olümpiamängu peaks vaja korraldada. Sildid teeme, marsime sisse, kõik, ja kus sa vaatadki, ja kui ta tulebki, on ju, selge, siin tehakse asju niimoodi. Ja nii teemegi, sest nii teemegi, siis Tuna ütles. Ja see ei ole niimoodi, et sildid teeme, ta jääb ootama, et sina teed sildid. Punal on sildid valmis juba kodus. Tal on see, mis rupor on seal auto peal. Muusika käib, siis ta juba õlkab, tulge, et selle koha pealt ideed võivad olla suured, aga ta on ka ise nagu kõva teostaja olnud. Et selle koha pealt küll ja mina olen Unaga koos töötanud. Ega ühesõnaga laua taga ikka väga panutada ei saanud. Kui oli vaja, siis olid kohe minema, kohe tegema, käisid 2 korda Paides, kui tegime seda Paides, tegime koerupäevi, sõitsime sinna, valime näikst üles, tulime tagasi, sõitsime tagasi. Ega siis, aga see, et ta on ise nagu nii suur eeskuju ja nii suur kõva tegija. Vaata, siis sul ei teki kunagi seda mõtet, et miks mina pean tegema. Ei, kui sul vabandust, äkki ma ei tee nii palju, kui oleks vaja. Niimoodi ta tegi ka selle Ervita selle spordiplatsi, tuli ma selle punasa soonaga, täpselt see kuupr oli katus. Tuli oma abide ja pehaga ja see plats on niimoodi. Hakati tegema, eks ju? Uno oli, kui ta oskas ka teisi kaasata. Kaasat ekspert. See ongi Uno. No kaasamine ka, aga ikkagi tal käed on nagu kuldsed selles mõttes, et ühtegi tööd ei põlga, et kõike ta oskab teha ja hakkab eest tegema, teised tulevad järgi. See on väga tähtis oskus. Ja mina ei ütle naljalt nagu, selles päriselt ka, et kui mina suureks saan, mina hakkan Uno Anis. Ma olen siin mitu korda öelnud. Tõepoolest, aga me saamegi liikuda edasi ja alati kultuuri üheks osaks on ka käsitöö, kunst ja kõik sinna juurde kuulub ja siis kogukond see oleks ilma siis ilumeele, ilma käsitöö, ilma kunstita. Ülle, meenuta meile neid, kes on seda eest vedanud. Jaa, no selles mõttes, et tänagi saalis on ilmselt kõiki neid, kes on võtnud osa kunstiringi tööst, käinud käsitööringis. Et need imelised tööd, mis on valminud küll keraamika, küll klaas või siis Aili käe all need esimesed käsitööd. Aga võib-olla siis siia räägiksin kohe kiiresti ühe loo, et kui need rootslased siis meil selle seltsi aitasid teha ja meil igatpidi aitasid, siis nende oli ka üks selline mõte, kuidas siis meid toetada, nad hakkasid ostma meie käsitöömeistrite käsitööd. Kultuurimajas seal teisel korrusel kontorisaalis siis istusid laua taga rootslased ja meie siis usinad käsitööprouad kõik liikusid oma käsitöödega sinna. Need osteti väga hea raha eest ära, kirjutati kõik üles, kus nendega siis Rootsis liiguti, et selles mõttes, et koeru käsitöö liikus siis läbi sellega Rootsi ja võib-olla sealt veel kuhugi edasi. Aga pärast tagasi. Aga selles mõttes, et jaa, need 2 prouad siis seltsi alguses ja muidugi väga tugeva panuse siis pärast Ailit käsitööringi juhendajana Kaie Liivak. Ja eraldi oli meil veel õmblusring ja muidugi Reet Saarele tohutu suur tänu kõik need 100 rahvariided, mis Koeru koolis ja kultuurimajas on läbi tantsitud. Need kõik on tema valvsa silma alt läbi käinud. Ta käis spetsiaalselt koolitusel, õppis kõik selgeks, ta on väga palju ise neid koeru teinud, ta neid väga palju parandanud, täiendanud, super.
no Tarmo oli trennis, tal oli hea teha seda. Ja ilma selleta ei saa. Ja tõepoolest koolirahvas on ju kõik igatepidi olnud kampas ja üks väga oluline valdkond oli ju ka siinse kogukonna harimine. Erinevad kursused, koolitused, ettevõtmised ja ka siin on väga tähtis roll erinevatel inimestel. Ja Krista, ma otsin materjali välja, et sul on kindlasti midagi head öelda. Sul on juba need perfokaardid ja konspektid kaasa. Ma olen selles eas juba, et mul on ka juba kogunenud igasugust varamat. Nii, kes meil seal ees on? Siret, Anne ja Marko. Nii, et võib öelda, et esimesed arvutid tõid meile kohale siia ikkagi rootslased. Ilusti nad reas olid seal, mina mäletan Võru kultuurimajas oli ka laua peal oli arvuti, et ennem seda oli, mis me siis kirjutasime, kas käsitsi või Anne mäletad ikka trükimasina ka. Annel oli see trükimasin ikka väga käpas, ma ei tea, kuidas see liidestele mõjus, aga siis oli järsku laua peal arvuti. Ja kui on arvuti ja sealt saab siis, ma ei tea, kas me ise selle selgeks üldse saime, kuidas neid kaarte seal laduda, aga seal ta seisis, eks ju, et siis koolis oli neid ka, et sa pead natukene õppima ka, kuidas see masin hea küll lõpustad sisse. Ja ma vaatan, et siin läbi aastate on siis see arvutikursus on ikkagi Hariduskultuuri Seltsis olnud ikkagi väga populaarne. Ja meil on olnud õpetajateks Marko Sirila, Anne Muhk, Siret Pärtel ja Marika Nagla, aga ma arvan, et ikka esimesena lisati vette ja kõige keerulisem oli vast õpetada Siretil, sellepärast, et ma ei tea, kui palju see Siret ise üldse sellest arvutist midagi teab, see teavad. Ei ta ainult õpestas ju, ta ei peagi ise oskama. Ei, ega ma ei teadnudki, ma ei olnud ju ise teda ka ju õieti näinud ega õppinud. Aga mul on alles, jah, räägi. Et eks ma siis eelmisel õhtul tegin selgeks, et mida ma siis homme räägin. Aga mina olen olnud hästi usin õpilane ja mina olen perfokaardidele kõik kirjutatud, kuidas hiireklõps, ühekordne vajutus klapile, topeltklõps, kõik mis vaata ise ka. Ja esimesed, kes siis hiirt, siis üldse, et asi on hiir, on ju, et see asi on ju siis mitte nii nagu tänapäeval, vaid kahe näpuga hoiti, kes siis ikka hiirta käes hoida, siis niimoodi liigutati või siis hästi sagedased kõned olid mulle, no Juta ja Niina ja kes helistasid, et kuidas ma siis saan salvestada, et siis ma ütlesin, et võta sealt ülevalt file, siis võta save. Jaa, ma mäletan väga hästi. See oli väga eile. Aga siis oli veel, selle lõpetuseks vaata, arvutil olid ju ikkagi, kuidas salvestada, vaata, kuu peale siis Juta salvestab. Siin ongi need Juta asjad, siin on need kultuuriloolised, kõik need materjalid on tegelikult siin nende peal. Kas keegi mäletab, mis selle asja nimi on? Klopid. Kas sa tead, Marko, öelda, kui palju siin mälumahtu peal on? 1,4 mega. Väga hea, aga kas sa saad siit pealt ka kätte asja või? Vot selline lugu oli selle arvutiga, nüüd on aja hoopis teised, inimesed ainult arvutis elavadki. Aga aitäh teile, Marko ja Siret ja Anne, et te õpetasite meile algteadmisi, aga arvuti on selline maailm, mida võiks nagu iga päev kogu aeg juurde. Mina tunnen ka, et ma olen nii rumal, et Marko vaatab sulle otsa, ootan. Me kõik vaatame Marko otsa. Kui midagi ei tea, siis me helistame Markole. Tõepoolest samaväärne arvuti internet on nagu uue keele õppimine, see on samaväärne kirjakunsti tulekuga tegelikult. Meil on väga pöördelisel ajastul need mälestused, kuidas jõudis arvuti kogukonda, on väga suur väärtusega. Aga kui me juba hakkasime rääkima siin keele õppimisest, õpetamisest, siis eks meil on keeleõpetajad siin ka kohelus olnud sellised tublid. Jaa, siis tulid see, et seltsi põhieesmärgiks oli siis meie kandi inimeste koolitamine ja läbi koolituste sotsiaalse aktiivsuse tõstmine. Ja meie selts hakkas siis kohe tihedalt koostööd tegema koolituskeskuse Tõruga. Ja kuna me osalesime selles Kolmese ABF-i siis projektis, keda rahastas Olav Palme fond ja me olime päris pikalt selles projektis koos taanlastega,
siis ega meil rahapuudust ei olnud. Ja millest meil puudus oli, võib-olla siis teadmistest, mida me tahtsime ammutada. Ja hea küll, mis siis viga teha, kui sul on õpetajad, kui sul on võimalus õpetajatele maksta ja kui sul on väga usinad ja armsad õpilased, kes on nõus käima ka laupäeva hommikuti tunnis. Peaasi, et saaks ainult tarkust juurde. Ja siin võikski öelda siis, et hakkasid kohe usinasti inglise keele kursused, soome keele kursused, saksa keele kursused, rootsi keele kursused ja õpetajateks olid teiste seas Merle Olde, Merike Varik, Reet Aule, Priidu Künnap, Liiviaare, tema käis hoopis tükist paigast õpetamas meil siia aastaid inglise keelt. Et no, Luste lillepidu on mul muidugi. Mul muidugi on näidata ka, millise toreda siis näete Unit 1.12, sellise toreda printerid olid siis juba meil olid. Et võite vaadata, millised toredaks õppetunnid, noh, Perfoga park olid muidugi. Ja siis saksa keele sõnad need. Minul oli muidugi see, et tööd oli kogu aeg nii palju, et pea ei võtta vist nii hästi, et mõned keelekursused käid pooleli, aga noh, õnneks ei ole Priidutega ega teisi siin, kes mind õpetasid sellel ajal. Ei ole vaja vabandust paluda. Aga sul on kõik nii vabalt alles, et täitsa nagu muuseum võtta. Rändmuuseum. Rändmuuseum, jah. Eks see ongi niimoodi, et selja tagant oled nagu gümnaasium ja aga muidu oled läbinisti muuseum. Nii et Eiga hullu, eks muuseum ja Koeru kultuurimaja on alati käsikäes käinud ja see on vahva, et kultuurimaja prouad jätkavad siis kõige sellega, mis kogukond on loomud ja teinud. Aga tõepoolest, kui juba kultuurimajja minna, siis kultuurimaja on ka see koht, kus siis meie tantsijad on koos käinud ja mis need tantsijad ja lauljad minust ära seal ilma juhendajateta teeksid ja juhendajad on ikkagi üks väga suur väärtus ja väga tore, et Koeru kogukonnas on neid inimesi, kes on õppinud, kes on võtnud vastutuse olla kollektiivi juht ja toimetanud ja Ülle, sa ise oled ju ka rahvatantsuga läbi lõhki seotud. Ega siis tegelikult see rahvatants ei tekkinud tühja koha peale ja nii nagu Uno enne juba ütles, on ju, et eelmise sajandi alguses juba rahvatantsurühmad siin olid. Aga ütleme siis 70. aastatel naisrühm väga tugev ja aga kui selts loodi, siis selts võttis ka need rahvatantsurühmad enda tiiva alla. Liige ise edendas segarühma, lõi kohe segarühma, tegi kooli lasterühmad, eks. Et ütleme siis sellest 94. aastast siis tänaseni ehk 30 aastat järjepidevalt on siis ikkagi Koerus seda rahvatantsu vihutud. Ja selles mõttes minul on väga hea meel selle üle, et see ei kadunud kuskil ära läbi selle, et mõned inimesed saavad nii vanaks, et nad enam ei tee seda, et tulevad uued. Ja ma tahaksin väga kiita meie uusi noori tegijaid. Ja muidugi rahvatantsu kõrval väga oluline osa on meil ka muusika. Aino Linnas, Anne Pindre, eks. Et see on nagu, need käivad nagu koos need kaks asja. Et selles mõttes jah, haridus- ja kultuuriselts ja selle kultuuri koha peal laulmine, tantsimine on ikkagi väga oluline. Igatahes aitäh tegijatele. Ei jääks võib-olla nii tagasihoidlikuks, aga Ülle on andnud aga hindamatu panuse sellesse, et meie rahva kultuurikollektiividel oleks riided korrektselt seljas. Ta on kirjutanud meeletutest kogustest projekte ja ära vaata mind sellise näoga. Nii see ongi ja see on lihtsalt hullumeelne, kui palju ikkagi Koeru hariduskultuuri, läbi Koeru haridus- ja kultuuriseltsi on ikkagi rahvarindeid tehtud uusi ja uuendatud. Ja oma Koeru viheleb riideks. Täpselt ja me oleme seda pärandit hoidnud ja kandnud edasi ja ikka ja alati korrektselt, mitte nii nagu mina täna. Ja mis veel huvitavad laulukoori mõttes, Koeru koor on üks väheseid Eesti laulukoore, kes on järjepidevalt käinud esimesel üldlaulupeol 869 ja seal jätkuvalt tegutseb. Ja kõikidel laulupidudel käinud. Täpselt, et võib-olla top 10, mitte rohkem, Eestimaal ei ole. Aga tõepoolest, meil siin ikka Krista on rääkinud siin rootslastest olema. Kes need? Et rootslasi, ma ei tea, kas nad täna meile küll aga tulid, aga igal juhul nad siin järgmise pildi peale
esmaspäeval kenasti. Ilmselt nad tulevad õhtul retropeole kell 8. ei no jah, et rootslased, et tegelikult olen hästi juba mitu korda, ma ei hakka siis võib-olla pikalt rääkima, mitu korda rääkinud sellest Polnase ABF-ist ja sellest projektist, millest meie selts siis nagu sai tõuke, eks ju, ja sai loodud. Et ma nimetaksin võib-olla siis lihtsalt praegu 3 nime, kuigi me puutusime kokku väga paljude väga toredate Rootsi inimeste ja ütleme juhatus ka läbi selle ka Taani, ma ei tea siis, seal ei ole päris AOF, jah. Aga siis ma nimetaksin 3 nime, on Corin Helm, Sten Hansson ja Roland Lucchesi, et Roland oli ABF-i esimees, Corin oli raamatupidaja ja meie poolset raamatupidamist tegi noor ja tubli ütle nüüd Tiina Pärtel, eks ju, kes väga palju aastaid ikkagi meie raamatupidamisel või hoiab siiamaani hoiab ikkagi meie rahadel pilku peal, aga Corin tõepoolest käis mitu korda aastas, vaatas, et paberid kõik üle, et oleks korras ja tõesti väga armas inimene ja Sten ja siis ütleme Rolandi kohta, vaatan, siit on raamatus olnud väga toredasti, kui 10. aastapäeval ilmus see Hariduskultuuri Seltsi raamat, siis Roland on siia sisse öelnud sellised read. Tunnen suurt rõõmu nendest rohketest tegevustest, mida Koeru Hariduskultuuri Selts pakub. Alustades käsitööst, tantsust, keele- ja arvutiõppest, ühiskonda käsitlevatest kursustest ning töötuid kaasaharavatest kursustest. Ja võin öelda, et ma ei hakka pikemalt rääkima, tõepoolest ma usun, et paljudel siin saalis viibijatel on omad mälestused nendest armsatest inimestest. Käisime juhatusega ka mitmed korrad külas seal, nemad käisid ka siin, et võiks öelda, et koostöö ikka oli väga rikastav, väga õpetlik, väga meeldiv ja väga rahastav, nagu ütleb Ülle. Ja suur rõõm on ka selle üle, et 2004. aastal Koeru vald omistas Roland Lucchesile siis Koeru valla vapumärgi. Nii et see panuse eest tõepoolest meie siis haridus- ja kultuuriellu. Ja sellega ma võib-olla siis ka lõpetaksin, et nagu Una ka ütles, et koostöö, kõige ägedamad ideed, kõige hullemad, ma ei tea, mis mõtted või saavad ja kõige võimatumad asjad saavad teoks ja saavad elu sisse siis, kui sul on inimesed, kellega seda koos teha, et koostöö on kõige alus. Head suhted, koostöö, austamine, lugupidamine. Ja eks on ka vaja neid, kes julgeksid võtta vastutust. Ja seetõttu on ka väga tore, kui on olnud inimesi, kes on andnud oma nõusoleku. Nagu Krista ütles, et Kirsika ütles vist seda, et tuldi tuppa ja öeldi, et hakkama juhtima, eks ju. Et on neid inimesi, kes ikkagi on võtnud sellega eestvedamise ja mõnikord ka oma varade vastutamise siis selleks vahendiks kogukond elab. Ja nüüd lõppu ongi võib-olla natuke rääkida ja ka nendest, kes on läbi aegade olnud juhatuses. Jaa, meie kõik juhatused on teinud väga kirglikult tööd, et ega siis naljalt üks mittetulundusühing ei saa väga 30. sünnipäeva tähistada. Neid väga palju Eestis ei ole, et siin on hästi jätkusuutlikult tööd tehtud ja jube head vedurid on ikka alguses ka olnud, et tuvastame kõigepealt võib-olla vaatasin punase vantliga neiu seal. Krista, sina ole? Ma mõtlesin, et saatsid uue juhatuse pildi, aga nad on esimese saatnud. Aga tegelikult ongi, olgem ausad, Krista on juhatuse ainuke liige, kes on olnud kõige esimeses koosseisus 30 aastat. Nagu päriselt.
me oleme siin viimastel päevadel nii palju seda teemat põrgatanud, et igal ühel on mingi selline oma vaade, et kuidas 20-aastane Krista sisenes, eks ju, hakkas kuulutusi vorpima ja on tõesti au olnud kõrvuti siin toimetada. Aga esimeses juhatuses siis oli tõesti Liidia, kes siis eestvedaja oli Tiina, kes tegelikult astus, mina ei ole Tiinaga samal ajal juhatus, tegelikult oli ühe koosseisu oli, et Tiina tõesti ka vedur ja see me ei saagi teistmoodi ilma Tiinatada, meie raamatupidamist siiamaani hoiab kätt pulsil on ja mine tea, mis kõik võiks juhtuda huvitatud. Sellepärast me oleme saanud vaata, sellepärast me oleme nii kaua kestnud ka, et oleks meil olnud selline natukene hajutatud tähelepanuga raamatupidajad saaks rahad kõik laljaks löödud, et oleks juba seks maha püüdnud kõik. Ja, siin käib kõik niimoodi, kõik nii äriregistrisse logimine, nii logitud, nii allkirjad alla, allkirjad antud on ja, et ega Ülle on ka süüdi selles. Aga siis Tiina, Krista, siis loomulikult Jüri Olde, kes oli siis ka esimeses juhatuses ja 98. aastal võttis Tiit üle tema koha seal juhatuses, ta valiti ka juhatusse, Tiidule võiks ka aplausi teha, Tiit on ka siiamaani juhatuses. Et vahepeal ta küll tegi mingid kõrvalpõikeid, aga me teeme ta tagasi, ta valiti tagasi, osutus valituks. Et pärast seda siis, pärast aastat 2000 siis toimuski olude sunnil, eks ju, selline erakorraline üldkogu ja seltsile siis valiti tookord siis 7-liikmeline juhatus, enne seda oli 5, valiti 7 ja siis kuulusid Merike Varik, Anneli Pihlak, Tiina jätkas, Krista jätkas, Tiit jätkas ja juurde liitusid siis ka Tõnu Maiste, kes oli väga-väga kaua aastaid ka hariduskultuuriseltsi juhtimise juures ja loomulikult Ülle, kes siis aastal 2000 ja no siis läks küll ikka täitsa lahti, mis siis kõik lahti läks. Et toimetati siis tegusalt edasi ja projekte kirjutati ja ilmselt Koerus ei ole ka asutust, organisatsiooni, maja, hoonet, millega siis Koeru hariduskultuur alates Väinjärve rannaalast lõpetades sellesama mõisaga siin, eks ju, et kõikides, et need on sellised targad ja toimekad juhatuse liikmed olnud ja võib-olla täna on siis tänases juhatuses siis oleme meie, eks ju, kolmekesti, on Kaja Reinberg ja Tiit ja me siin juba teist koosseisu liigume koos edasi, et kuidas me siis oleme edasi liikunud, et me oleme hakanud vaatama rohkem, täna vaatame noorte poole, oleme kirjutanud Erasmus plus projekte noortele suunatud ja näiteks praegugi meil on selline põlvkondade vahelist koostööd soodustav projekt, kus me tahame ka oma kogukonnas inimesed rohkem kokku tuua, rohkem tegutsema panna. Täna liigume me hästi jõuliselt selle nimel, et meie kogukond oleks valmis kriisideks. Me tegeleme sellega, et ehitada endale kerksuskeskusele ruumid, tahad öelda midagi? Kohetad, et me vaatamegi nagu aega on edasi liikume, see ei tähenda seda, et meie vanad väärtused kuskile kadunud on, me tegutseme ja toimetame vastavalt võimalustele edasi, et ega me sõltume väga palju projektidest, projektifondidest, kohalikust omavalitsusest ja koostöö, nagu Krista ütles, et see on hästi-hästi oluline ja paganama uhke tunne on sellises juhatuses olla, kus saadakse kokku ja arutatakse ja kaasatakse ja toimetatakse, et mina ise tunnen küll, et mul on olnud palju kellelt õppida ja täitsa uhke tunne Koerukas olla. Aplausi kohta. Tõepoolest me jõudsime oma siis Koeru haridus- ja kultuuriseltsi logo juurde tagasi ja see on ka märk sellest, et on siis kokkuvõtmise aeg. Tõepoolest, nagu täna siin mälupildid läbi fotode elavdasid, siis palju on tehtud, väga paljud inimesed osa saanud, väga paljud lood jäid täna rääkimata, kindlasti nii mõnigi mõtleb, et see ei rääkimata ja teda ei meenutatud, aga nüüd ongi teie kõigi ja teie võrgustike roll. Nimelt peatselt me tähistame taas Koeru haridus- ja kultuuriseltsi 40. sünnipäeva. See on ju kohe, ega siin pole midagi aastaid ette. Ja tõepoolest spordirahvas on
suured kingad ette jätnud, teate siin täitsa on selline uhke raamat, sport, et miks mitte ei võiks ka Hariduse ja Kultuuri Seltsi lood olla ühes sellises raamatus, kus on tegijad, kus on projektid, kus on ettevõtmised, inimesed. Ma ei tea, kas võtate vastu selle väljakutse? No Krista peatükk tuleb siit kindlasti. On ju, Krista? Mida? Sinu peatükk tuleb kindlasti eraldi selles raamatus. Jaa, kes kirjutab? Kõik need kursused, mida sa lõpetasid ja mida sa pooleli jätsid. Aani sekkumist Uno tuleb, valib välja kellegi ütleb, et Täpselt, Uno peab lihtsalt tulema ütlema, et nüüd nüüd hakkame raamatut tegema. Igal juhul teil kõigil on väga palju meenutada, nii et ega see pole mingi naljajutt, et tõesti võtke kätte sulg, vaadake üle oma fotoalbumid ja miks mitte selline materjal koguda kokku, sest Võõru kultuurilugu on niivõrd rikas ja niivõrd erinevuste rohke ja küllustik, et see vääriks sama. Nõnda, aga jah.